Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanen nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. Kwarog, saan asyak ti umuna ang makisarita kanyang kelmo? Kaya't yung asawain, saan kayo manan ngagpimpinan sain? Talaga asaan? Syakit din ti umuna nga umasidag kan kuana. Sino nga yung arod ti umuna nga umasidag kada kayaw? Ni angkel mo Ay naantay, lakay kan bakit kayaw? Nagginginura kayo pa'y laang mate. Ni angkel mo tiim mo na agimura kanyak, Kwarog. Iso adinak pabasulan. Sino nga arod nga iti pangtadak iti da ito'y ginatang ko arikado ti sidaan? Saan asyak? Tadyak kayat ti agluto. Ni angkel ko nga rodan, ison ti aglutaw. Angkay... Hindi nakasarsarita, Kwar. Ha? Uray ka di siyak. May ramraman iti ilkiyuyo kini antay. Hindi tayo imbaganakan ka. Damagam mo't lagayam ti imbagana. Na, Kunana, si kakano ti umuna makisarita ken kuana. pakpakawan. Kasarita mo nang gal, tapno nagkapiya kayaw. Ay, saan? Jakit. Apay ko mga arabidak data. Sino nga ro ti agluto itan? Di antem. Saan asyak? Di namot kayat. Di na kayat. Disikan. Sak manang. Sak lang nga ro den tinapan gimatang. Sak pa'y ti aglutaw. Mabisinan tayo na ano di ka aglutaw. Kasarita mga minin na antay. Jakayat. Ay, nagngangaton tumat ngamin ti pride yaw. Nakaluto nga kaon. Nakasango kayo matan dito'y lamisaan, antay, angkal. Ha! Mangantay yung arodan na. Agin inisnab kayo pa'y lang, mate. Kusko sila pa nakayam ni antem. Ha! Asino ti agkuskusilap? Si kakit di Mangantay yawn. Hanya ti sidain. Pinagluto dak, iso nga anusan nyo ti inlutaw. Ay, angot na laengan. Naksay. Ay, napagad ti Ramanda. Basol nyo Apay ngamin asak ti pinagluto yaw. Ay, basol mo. Na, basol ko manan. No sika ko mga min tinaglutaw. Tapno uyaw manan. Ha, namin anon nga inuyaw mo tilutok. Na. Pudnumat nga awan ramraman tilutong. Oo, nangagmaw Kwarog. Day ta ti pagapapaan yaw. Awan ramraman tilutong di antem. Ha, dayta ngamin nauyaw nga angkel mo. Na. Ay, problema kita. No kasano kayo pagkapiyaan. Apay nga taan nakaul-ulimag ti balay da kapitan kan maribanang maray. Sigud mataan na uli magdita. Kaslaawan tao nga agnanaag. Ay kadamagam to kan ni Kwarog Ni, isuday ta sumungad. Ay, wan. Gumatangak man. Sigay, gumatang kapay. Taagdamag kami inton madamdama. Ha? Anya ti damagan yaw. Marituyang, agdamag kan Ay, kwa raw. Kastoy na ti damagan ma. Hmm. Apay anak kaul-ulimag ti balay da ang kelmaw. Ay, kinapudno na. At dail kiw da angkel kan antay. Ha? Agap-apa da? Kaslakastan na. Apay ngay. Diyak mo kadakwada. Basta, agking no silap da. Ay, maray. Umay ka man kaduan nga aglaba. Ay katuwin maray. Ado katiba dumikin ni badong ko alaba. No siyak, badok laeng tilaba. Ha? Badum laang? Asino nga iti aglaba iti bado ni kapitan?
Ay kat, makaamumutan iti biyag na ah. Saan kayo pa'y gayam nagkapiya? Ay, aging ga iti saan nga umuna ang makikapya kanyak ni Inteng. Awan ti mapasamak akapya iti nagbautan may. What? World War Day 2 yan, maray! Eh, si kantiag laba iti bado, kwaraw. Ha? Abay ngay asyak manan. Saan ba't akayat alaban ni Antim? Kita ang bagiti linabaan na. Bado na laang. Ay, wanan nga. Wala, tauyawan man ang tilabak. Nangagmaw. Kasano ajak uyawan? Kahit saan anay katimansyana? Nabangsit pa'y tilabaam? Ha? Eh. Sikan ati aglaba iti badong. Da. Di naktupay pagmeriendaan no aglaba iti badong. Ha? Nakaano ti badong. Apay apag meriendaan kakat saan analinis tilabaam? Hustown, agapa kayo manang. Bagbagaam na itang uncle mo, kwarog. Di Antim ti bagbagaam, kwaraw. Ha? Duha kayo arumbang nga mabagbagaan. Kanya nga iti problema, am kwaraw. Nadagsan ti problema, tataba daw. Amaw, nga da problema, am. Ta nakapanimid ka, dito'y sirok ti salamagi, ang nakalalsam. Imala ka talaga, kini Uncle Mau. Apay mo't anak ko na ayo dayta. No adamot problema ni Uncle Mau, agpanibig mo't lang nga kaskin ka. Ang saan dito'y sirok ti salamagi, ti pagpanimidan na. Sa dino ngay. Ijay sirok ti balay may. Anya? Ta ijay kami, nga ginom. Agkatawa kami ta, kwaraw. At dangar problema. Kasanuak ang makakatawa. Anyaya ti problema. Agap-apada angkel kan antay. Ay, normal lang dayta iti agasawa, kwaraw. Da kaminto pa'y kanituyang kaw. Sa bagay Kat no agapa kamay kanituyang kaw. Tumayab dagiti basbasaw kas kada pingpinggan. Malmalokong. Ang agkapya kaminto mitlaeng. Ang nabuong taon dagiti kagawaan ijay kusina. Tidakas na. No agapada. Siya kaamin ti agtrabaho iji balay da. Ay, kaasi kamay kwaraw. Anya ngay tinaskan nga ramida. Tataba daw. Ay, anya nga tayo, nga agpaysaw. Day di sing sing. Ha? Ni aya. Ninanatuyang. Agkangkanta. Mayat manay, tel daw nan. Kasta, ninanamatuyang, numayat tel daw na, kwaraw. Kumananta. At adda, amayin inlabak kinkwana. Ha? Uray lag gilap-gilap dagita mata-mata ta. Ay, kitwin na. Denggam di pa nagkanta na, kwaraw. Denggak man nga raw. Saan ka day, ang makapainlab? Ay? Win nga raw. Saan mo't gaya masilang ti pa nagkanta ni Nana Tuyang? Wayne, nagmayat na din, gay. Ay, wine! Makaayaw san kaday? Mayat gayam dagdang iti kanta, tataba daw. Makay ayo ko naktumay, kwaraw. Abay ngay. Si Mardang mata ni Nana Tuyang ang kanta. Oras mo tin nga mapanaglutaw. Tanay, panaglulutaw. Ay, pagkanta mamudanggal kan antay, bareng agkapihatan. Maray! Ay! Nangag mo jay panagkantak itay. Ay, kawan nangag ko talaga. Siyak day jay maray. Wen, amok. Amuklatan asi ka di nagkanta. Kasano nga amom ngay? Ay na, oray nakakidumak. May busisan kalata. Aya. Nangag mo jay na nga to atuno ti panagkantak. Nangag ko manipod roge. Aging gaan alpas. Inlupas ko aya. Ay, sana ya. Saan? Si Ay. Mardengak ang nagkantan. Tada simrak alamok dito ngiwak ko. Ay, aya. Kunak ano nalpas. Bayam, taag kanta ak tumanon maray. Pigpig sa aktaon. Nito, ape amasapo lapig sa amag. Tapno mangagdagiti amin akabaranggayan tayo Tapno malaganan magtirik nada. Diyak kaya ti agawid iti balay danggal ka, pala. Apay nga, Chip.
Ibaundak to manen nga aglutaw, kas kadagsak daw. Isudan ati mang trabaho kada kita, Chip. Nagapaapat nga main. Ay. Saan da nga tintin na garay. Ay, nagrigatan ti kasta, Chip. Ay, nasaya taadakan ko, Arog. Itay pa'y urayan ka. Apay nga ururayin na kang Kyle. Nagluto ka. Saan manin ang nagluto ni Antime? Agkanta kayo man ang Kyle. Ay, asino ti agkanta? Sika, Na, umuna kang agkanta. ha? Ay, dulamin nga ibagbagam. Wala ako sa mood. Padasom ngamin na. Ay, di nakman pilitin. Alan ang Kyle. Ibakat mo ti kinalaing mong agkanta. Ah, Siguradaw. Mainlove manen ni antikan ka. Ayan ni Uncle mo, Kwarog. Napay adamdamagaman mamimiss maun. Apay ko maamamis ko. perhaps love is like a resting place. Na, A shelter from the storm. agkan-kantan saman. Unanday. Pinagkantak ni Uncle Kao. There to keep you warm. Ah. In those times of trouble, Umisam-isam ka matanday. you are most alone. Sa anak nga umis-isang. The memory Madlawmot nga umisisam ka. Ay sa, nakamisuutak. Ay, daytan samot nga min jay timsong yu iday. perhaps an open door Malakip ka the first date may kanya Uncle mo, Kwarog. Ha? it wants to show you more. Inig ka man na, ti Ima. You lose yourself. Kat sa anak ko na nagreklamo. Ay, talaga aday jay titimsong yu anya. Idi kuan, kinis na ti pingping ko. Ha? Idi kuan, agnobyo kan agnobya kami. Hoy, uray sa kanday. Kinikilig na ako. Ay, perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm. Ha? It exists to give you comfort. It is there to keep you warm. Wow! Amumot ka makantaan day tanday. Ay, katuan mo. Ay, saan kaya muna? Ay, mabalin ko latamot. Ati kumanta. Sige, kumanta kan tumit na malpas ni Uncle nga agkanta. The memory of love will see you through. Ay, nay! Magustuwak ti kantam inte. Magustuhan ni Antay, Uncle. Ha? Kinikilig. Aya, Sige, Antay. Agkanta ka mo't para kini Uncle. Ay, magustuhan ba ng tungaw? ay, launay, inteng. Agkanta ka mo't, Antay. Sige, agkanta kan. Sige man lang. Ah. Ikaw lamang ang aking iibigin. Ay? Magpakailanman. Ay, mayat gayam ti kantam dungo. Makapaubing itirik na. Kain, makapainlab ko na mo't Agkanta ka lata, uray awan gitara. Ay, katuwan sige, agkanta tagaraw. Ha? Sige, Uncle. Antay. Sapay lang kumatag kapya kayawn. Ha? Sige, ituloy yung latati agkanta. I love you, Vicente. I love you, Silvana. Ayaw! Ang magawid akawn. Ah. Ang mga numakutunak gapoy ti kinasweet yaw. Nasaya at met, Kapitan Kananabanang, tanagsubli tirik nayo iti tunggal maysa. Mayat ngamin ti panagkankanta sagpaminsan, makapabangar itirik na. Ala sige, dadan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanan ng labi na tayo, anay! Kapitan
Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengay.